Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Aleluya. Ambuye Yesu Khristu, mukhale nafe. Tsopano pamene dzuwa latsiriza ulendo wake, lolani chiyembekezo kuti chisaphimbike ndi mdima, koma chikhulupiriro cha mdima chikhale monga kuwala. Ambuye Yesu Khristu, tipatseni ife mtendere wanu. Ndipo pamene mayesero a dziko lapansi adzasiya, tipatseni chaulere cha kuwala kwa m'mawa, kuwala kwa ulemerero kwa nkhope yanu. Wamoyo pa nthawi zosatha, woyera, kuwala patatu, wanu ndi ufumu, mphamvu ndi ulemerero. Ulemu wonse wa pa nthawi zosatha ndi wanu, Utatu Woyera wopereka moyo. Chilimbi 1. Ambuye amayang'ana mwachifundo amene ali amphawi ndi oponderezedwa. Ndimathawira kwa Chauta, nanga mungathe bwanji kundiwuza kuti thawira ku mapiri ngati mbalame? Taonani, anthu oipa akunga uta, ndipo akwinja muvi pa msinga, kuti alase anthu a mtima wolungama. Tsono ngati maziko aonongeka, nanga wolungama angachite chiyani? Koma Chauta ali m'Nyumba yake yoyera. Chauta mpando wake waufumu uli kumwamba, maso ake amapenya anthu onse ndi kuwayesa. Chauta amayesa anthu olungama namakondwera nawo. Mtima wake umadana ndi anthu oipa okonda zachiwawa. Iye adzawagwetsera makala ndi miyala yamoto ngati mvula. Adzawalanga ndi mphepo yotentha monga kuwayenera. Paja Chauta ndi wolungama, amakonda ntchito zolungama, ndipo anthu olungama adzaona nkhope yake. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye amayang'ana mwachifundo amene ali amphawi ndi oponderezedwa. Chilimbi 2. Ngodala amene ali oyera mtima, chifukwa adzaona Mulungu. Inu Chauta, kodi ndani angathe kukhala m'nyumba mwanu? Ndani angathe kukhala pa phiri lanu loyera? Ndi munthu amene amayenda mosalakwa, amene amachita zolungama nthawi zonse, amene amalankhula zinthu ndi mtima woona. Ndi amene sasinjirira ndipo sachita anzake zoipa, kapena kumafalitsa mbiri yoipa ya mnzake. Ndi amene amanyoza munthu womkana Mulungu, koma amalemekeza anthu omvera Chauta. Ndi amene amachitadi zimene walonjeza, ngakhale zikhale zowawa chotani. Ndi amene sakongoza ndalama zake kuti alandire chiwongoladzanja, amene salandira chiphuphu kuti azunze munthu mosalakwa. Munthu wochita zimenezi palibe chilichonse chimene chidzamugwedeze. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ngodala amene ali woyera mtima, chifukwa adzaona Mulungu. Chilimbi 3. Mulungu adatisankhula ife kudzera mwa Mwana wake kuti nafe tikhale ana ake. Tiyamike Mulungu, Atate a Ambuye athu Yesu Khristu. Mwa Khristu, Iye adatipatsa madalitso onse auzimu kumwamba. Mulungu asanalenge dziko lapansi, adatisankhiratu mwa Khristu kuti tikhale oyera mtima ndi opanda cholakwa pamaso pake. Chifukwa chotikonda, adakonzeratu kuti mwa Yesu Khristu atilandire ngati ana ake. Adachita zimenezi chifukwa adafuna kutero mwa kukoma mtima kwake. Adafuna kuti tizitamanda ulemu wake, chifukwa adatikomera mtima kopambana, pakutipatsa Mwana wake wokondedwa ngati mphatso yaulere. Ndi imfa ya Mwana wakeyo, Mulungu adatipulumutsa. Adatikhululukira machimo athu. Nzazikuludi mphatso zaulere zimene Mulungu adatipatsa mochuluka. Mwa luntha ndi nzeru adatiwululira cholinga chake chimene kale chinali chobisika. Zimene adati achite mwa kukoma mtima kwake ndi zomwe Iye mwini adakonzeratu kale. Chimene Mulungu adalongosola kuti achite itakwana nthawi nchakuti asonkhanitse pamodzi mwa Khristu zinthu zonse zakumwamba ndi za pansi pano. Chimene Mulungu adalongosola kuti achite itakwana nthawi nchakuti asonkhanitse pamodzi mwa Khristu zinthu zonse zakumwamba ndi za pansi pano. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu adatisankhula ife kudzera mwa Mwana wake, kuti nafe tikhale ana ake. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Akolose, Akolose 1 vesi 9b mpaka 11. Timapempha Mulungu kuti akudzazeni ndi nzeru ndi luntha zimene Mzimu Woyera amapatsa, kuti mumvetse zonse zimene Iye afuna. Pamenepo mudzatha kuyenda m'njira zimene Ambuye amafuna ndi kuwakondweretsa pa zonse, pakugwira ntchito zabwino zamitundumitundu. Moyo wanu udzaonetsa zipatso, ndipo mudzanka muwonjezerawonjezera nzeru zanu za kudziwa Mulungu. Timapempheranso kuti Mulungu akulimbikitseni ndi mphamvu yake ya ulemerero, kuti muzipirira zonse ndi mitima yoleza ndi yosangalala. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Ambuye, Inu nokha mungandichiritse ku machimo anga, popeza ndakuchimwirani. Ambuye, Inu nokha mungandichiritse ku machimo anga, popeza ndakuchimwirani. Ndikunenanso kachikena, Ambuye, mundichitire chisoni, popeza ndakuchimwirani. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera. Ambuye, Inu nokha mungandichiritse ku machimo anga, popeza ndakuchimwirani. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Maria. Mtima wanga ukutamanda Ambuye chifukwa adayang'ana ndi chifundo mdzakazi wake wochepachepa. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake nloyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamlemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu. Anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino. Anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi ku nthawi zosatha. Amen. Mtima wanga ukutamanda Ambuye chifukwa adayang'ana ndi chifundo mdzakazi wake wochepachepa. Mapemphero. Mulungu adachita chipangano champhamvu ndi fuko lao, ndipo salephera kuwadalitsa. Ndi mtima wothokoza chifukwa cha zaulere zimenezi, mokhulupirira tikupereka mapemphero athu kwa Iye. Ambuye, mudalitse anthu anu. Ambuye, pulumutsani anthu anu ndipo dalitsani cholowa chanu. Ambuye, mudalitse anthu anu. Sonkhanitsani m'thupi limodzi onse amene akutchulidwa kuti Akhristu, kuti anthu onse akhulupirire Yesu Khristu amene Inu mudamutuma pansi pano. Ambuye, mudalitse anthu anu. Perekani kwa abwenzi athu ndi okondedwa onse gawo m'moyo wa Mulungu. Aloleni kukhala zizindikiro za Yesu Khristu pamaso pa anthu ena. Ambuye, mudalitse anthu anu. Sonyezani chikondi chanu kwa onse amene akuzunzika. Tsekulani maso awo kuti aone masomphenya a kudzionetsa kwanu. Ambuye, mudalitse anthu anu. Muwachitire chifundo onse amene adamwalira. Alandireni mu gulu la onse okhulupirika amene adamwalira. Ambuye, mudalitse anthu anu. Ambuye mudalitse anthu anu pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, pemphero lathu la madzulo ano litsimikize utumiki wathu kwa Inu. Tikupatseni ulemu ndi matamando. Chifukwa cha chipulumutso chathu, mudayang'ana mwachifundo kutsika kwa Virigo Mariya mtumiki wanu. Titsogolereni ku chipulumutso chodzaza chimene mudatikonzera. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.